November 5th te Chief Event Manager Hunisi Sele tai logot Chovi Sel aro Wathozele Tafru para third edition of All Nagaland Open Folk Song aro Folk Fusion Competition laga announcement dibole Kohima te press conference loise. Etu event Kekre para organize kura laga ase aro TAFMA logot collaborate kuri kena ase. Juntu November 23 te Kuzama village te Igniting the Past laga theme under te lobole ase koise. Press conference loa homoi participants laga registration first come first basis hobo koi kena khobor dise. Aro time allotment per item 4 minutes maximum dibo koise aro average projected slots per group 10 ta participants ke dibo koise. Indigenous products aro delicacies venues te available thakibo aro registration free thakibo koise. Group folk song laga first prize 30,000 ase aro second laga 20,000 ase koise. Solo folk fusion te first prize 15,000 ase aro second 8,000 ase koise. Aro group folk fusion te first prize rupees 30,000 aro second 20,000 ase koi kena khobor janaise. First of all, like to thank God for giving us this beautiful evening. On this very outset, I would like to thank our media fraternity for showing up today despite your busy schedule. Thank you so much. This year, we the Kekre Krotho, we are delighted to announce that we will be hosting the third edition of the All Nagaland Folk Song Folk Fusion Competition organized by Kekre Krotho in collaboration with TAFMA. Our co-sponsors are Department of Tourism and Department of Arts and Culture. So without wasting much time, I would first like to give time to Mr. Mhathojo Khijo to please enlighten us and brief us about the different categories and prize pools which we have in this year's competition. Thank you for the time. This year we'll be having three categories, that is the group folk song, solo folk fusion, and group folk fusion. And concerning the prize pool for group folk song, the first prize will be rupees 30,000 and the second prize will be rupees 20,000. And for the solo folk fusion, the first prize will be rupees 15,000 and the second prize will be rupees 8,000. And lastly, the group folk fusion, the first prize will be 30,000 and second will be rupees 20,000. The registration of the participants will solely be based on first come first basis, and the registrations will be open till November 20th. And time allotment per item will be 4 minutes maximum. Average projected slot will be 10 participants per group. However, if more participants are willing to come, we are willing to accommodate more participants. And indigenous products and delicacies will be available at the site or at the venue. And the registration will be free of cost. That's all. Thank you. With that said, to all the participants and the viewers, if you are here in Nagaland, I, on behalf of Kekre Krotho and TAFMA, welcome each and every one of you to come and attend the folk fusion competition which will be held in Khuzama. To all the participants, if you have friends who are good in singing, please invite them so that we can come together and promote the field of music and our culture together on 23rd of November 2024 at Khuzama, 2 p.m. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.